Ша дуьнен чохь йоккхуш йолу хенан чохь Дала беркат дина йолуш йолу хан тахӀажжуд хан ю. Тахана вай беш болу болх, яра боккха болх бу шуна, Деле вай кхайкхар. Вай вовшах кхетар бахьана хӀун ду? Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматах дог лазар. Оцу Палестин-махкахь йоккхачу гӀелонна кӀелхьа бохкуш болу оцу бусалба нахах дог лазар. Тахана дуьнен чохь хӀун а харцо шайн чекхйоккхур ю аьлла хила йолуш йолу оцу боьха пачхьалкхашна дуьхьал къахьегаш болуш болу вай вежарий Деле бехар, бакъо толор дехар, харцо эшор дехар. Вай паччахь, вай къам, вай дерриш дехар. Веза хила волчу Дала оцу Палестин-махкахь балехь болуш болу, сингаттамехь болуш болу бусалба нах хьалха а бохийла. Шен чӀогӀачу ницкъаца царна уьш хьийзош болчу жуьгтех, цаьрца цхьаьна евлла йолуш йолу пачхьалкхех катухийла Дала. Цхьа а шеко яц шуна, бакъо Дала толург хилар.